Yo, yo, Payday 2 style, yo, bro, yo, eh, eh, ciao a tutti che ho avuto in questo nuovo episodio di Payday Happy Wheels Allora, sì, lo so, la maschera è proprio, cioè, è proprio una, cioè, voglio dire, cioè, cioè, bro, bro, yo, bro, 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 yo, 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 yo Ok, avete ragione, la tolgo Non è colpa mia, è colpa di prendo Aspetta, la prendo anche When I look inside my anus, I can see a lot of shit Ok, allora, iniziamo con hard pogo, perché le cose hard avverente piacciono Quindi, che è che mi scrive su T.S., cioè, voglio dire, ma di che ho Ok, this looks very hard Pum, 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 pum Boom Boom Datti la botta che ti serve Spingi Io so che ce la puoi fare Dagli tutto quello che hai Tutto quello che hai Merda Che che mi interrompe Si Ok, ok Ci sono, ci sono No, no, no When I look inside my anus, I can see a lot of shit Mamma mamma po ma mamma po ma mamma po Oddio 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 è scivolato non che posso credere ok no, non scivolare, ok spingi oppure fate inculare dal coso va bene anche quello oh si muove il culetto this is too shit too much shit ooh, redstone tutorial full tutorial di neppy wheels ok, two non lights too easy I'm gonna climb this shit, you know open doors too easy too easy bitches too easy gioca a minecraft da quanto? tre anni, lo saprò boom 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 shitties vediamo come esplode hehehe oh non vale non mi dovevi striturare cosare però lì ho visto un bottone l'avete visto anche voi spero di si perchè se non l'avete visto avete qualche problema mentale ma soprattutto visivo provate troppo cioè fappi troppo decisamente ok, io starò qui qui qual'è l'effetto dell'esplosione naturalmente oh shit ah pensavo mi tirasse davvero un arrow oh oh oddio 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 mi ammazza what the fuck is going on please tell me ti dispiace salire quella è una spada ah avrebbe dovuto anche uccidermi pezzi di merda non ce la faccio non ce la faccio senti alleluia throwing in use load what the fuck oh merda ah è una magma magma shit eh ma come faccio qua what the fuck ah e apri con un po' di testa vaffangala ok toxic sword uh botton run la più strana botton run eva dicono qua con il covid eee3 eee3 what the fuck I can win this I can win this attenzione ghetto per i 2 style attenzione mamma mia mamma mia oh GTA 4 ma dai Ora ormai è ucc kilograms Sorry non faccio i video su GTA 5 Scusate è giusto uno sfogo A volte capita Non ci puoi far niente Che cazzo Posso suicidarmi No no non volevo mettere Ah era un no Cosa che devo fare? Bloods ma che cazzo I'm gonna die No Oh I'm not dying Perché ho dovuto tirare via Un'obesa Lasciamo stare This shit is getting bad Killer forge mi piace Forgiare degli assassini È il mio hobby preferito Oddio mi ha infilzato il bambino Oh shit I maceti Stop Detente What the fuck Sono le palline Non so perché Ma ho avuto un attimo di salivazione Estrema Colpa di veneto Stare fall Scusate So that's pretty nice I see Every time I fuck you in the anus My dick is brown Volevo dire Colpa di veneto Oh attenzione con la ruota anteriore Ante Anterior Anterior Oh yes Oh yes Ah bitches Bitches be like Un altro smackdown Spero che sia diverso Eh ma dovevi prenderlo Mamma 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 te Ah sono sopravvissuto Bene Ora Dovrò cercare Di prendere Di prendere Il Senti Ho detto Prendi Ah Vai gira Ora Grappati alla sua testa Si vai Martorial Martoriscilo Martorisci Oh si Sta uscendo Surial quanto sei squallido Sono in serio Ma quanto sei squallido Lo squallidume Fatto pezzona Green sword throw Vabbè dai Non ho fatto manco uno Di sword throw In questo episodio Uh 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 Eh Prendilo Attenzione Uh Kill me to win Kill him Oh L'ha già pigliata L'ha già pigliata L'ha già vinto L'ha già vinto Ui Vi amma bello Vi romano quanto è bello Spirucando Senti bello Senti bello Abprobi cos'è Robbi bo Come che faceva A giù Di me che tu ma appattina Ok basta Non so come faceva Appattina Appattina Non lo so Manca qui Ah se siete napoletani Non prendetelo come Un'offesa Un modo di schernire Io sono andato a napoli Mi piace molto Il letto napoletano Mi dispiace non poterlo parlare Né cantare A quanto pare Minecraft quiz Dai dai Dimostriamo le nostre Conoscenze This is medium Minecraft quiz Ah perché non lo sai fare Difficile C'è troppo nabbo Eh Eh Ok What minecraft version Has got Hey bail La 1.6.2 La 1.6.1 In realtà Maybe yes No Not even Yes Yes I can survive No Sì Chi è che sbaglia una risposta In un quiz di epw Se sopravvive Ditelo Surreal E voglio anche un gg Nei commenti Perché se no È colpa di red How much strongholds are there In one minecraft world 3 5 Non ci posso credere Sono morto con la ruota Non ci posso credere Mi chiede Spacca Shit Ok And going backwards And going backwards Marfucka How to How to How to get The The Ender dragon Non riesco a leggere Mamma mia Go to the cave And You'll find him Collect Ender Purse And find Some strongholds That's the right answer I say Grazie a avermi parato La caduta Save your play Finish Token for PewDiePie Bomberta Mi vuole ammazzare Allora io voto per PewDiePie Mi sta simpatico PewDiePie PewDiePie Mi sta simpatico Nice Funny don't move È il tempo del commentate Sì non è un pene Un microfono Allora Ci aggiungiamo a partire C'è una cosa che ci spara via Attenzione Dentro delle spine Attenzione Delle cose viola Non capisco Questa cosa è frocia Ok Vediamo porti del backup Back up Un'altra cosa È verde È azzurra Di nuovo verde È azzurra Non so cosa sia Il cannone C'è un cannone Il cannone dove si spara Ci spara via Ci spara via Ci spara via Boom baby Ok Vediamo rallentati Perché noi stiamo Oh my god My hat Oh my god My hat Ok Ora scendo Scendo Una cosa rossa Oh my neck Oh shit Questa è una cosa epica No scherzavo No Vaffanculo Vi erano sparati Spara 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 No E abbiamo vinto Abbiamo vinto Abbiamo vinto Vi prego Non chiamate il telefono azzurro Per questa cosa Cioè Ne Ne Un Manicomio Principalmente Faccio queste cose Perché è colpa di Brent Non peraltro Grassfall Survive Oh I'm gonna survive Don't worry Don't you worry Don't you worry Ciao Everybody should suck your Two easy bitches Oh Pensavo che non avessi vista la mina Eh Eh La mia La mia vista si sta guzzando La mia vista Happy wheels pork Mamma mia Quanti sono Di che appare Ste ose Happy wheels Rulers No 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 La premessa era epica In finale Faceva schifo Sto parlando del rutto Naturalmente Oddio Ha partito il bambino I believe I don't Why In onore Dei vecchi tempi Io devo Concedervi Un rutto Che si possa Definire tale Ma Vaffangala Per questo episodio è tutto Vi saluto Ricordo di iscrivervi Se avete un tastino rosso qua sotto Cliccatelo Cliccatelo Così la prossima volta Vi arriverà Una notifica Nella homepage Se carico un video Sapivatelo Qualche muoro E andiamo E lascia anche un mi piace Se avete visto questo episodio Per i dei ghetto style Io vi saluto Bro Yo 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 Ciao Turo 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 Turo